Jacó teve 12 filhos e uma filha. Aber Jakob hatte 12 Söhne und eine Tochter. E como ele teve 4 mulheres, uma dessas mulheres era a preferida deles. Und weil er 4 Frauen hatte, war eine von diesen Frauen seine Lieblingsfrau. E era Raquel. Und es war Rahel. Só que Raquel não podia ter filhos. Aber Rahel konnte keine Kinder haben. E quando Deus fez o milagre que Raquel tivesse filhos, nasceu José. Und als Gott das Wunder gewirkt hat, dass Rahel Kinder bekommen konnte, dann kam Josef zur Welt. Jacó já era velho, era um pai velho e gostou de ter um filho na sua velhice. Jakob war schon alt und ihm hat es gefallen, noch im Alter einen Sohn zu bekommen. E como se essa bênção fosse pouca, Deus deu para Jacó mais um filho através de Raquel. Und als wäre es wenig gewesen, gab Gott Jakob nochmal einen Sohn durch Rahel. E aí nasceu Benjamim. Und dann kam Benjamin zur Welt. Imagina a alegria desse pai, Stellt euch die Freude von diesem Vater vor, que a mulher preferida dele deu para ele 2 filhos. dass seine Lieblingsfrau ihm 2 Söhne geboren hat. O problema de você ter uma esposa preferida é que as outras vão ficar com ciúmes. Das Problem davon, eine Lieblingsfrau zu haben, ist es, dass die anderen eifersüchtig werden. Por isso que não é bom para a gente hoje em dia ter mais de uma esposa, né? Deshalb ist es für uns heute nicht gut, mehr als eine Frau zu haben. O ciúme é garantido. Sonst ist die Eifersucht garantiert. A confusão é garantida. Und das Durcheinander ist. Uma vez eu estava dentro de uma van, né, lá no Senegal. In Senegal war ich mal in einem VW-Bus. E aí, dentro dessa van, os homens que estavam lá disseram para mim: Ei, você é estrangeiro, casa com essa moça aqui que está sentada aqui. Und dann haben die Männer, die da drin waren, haben gesagt, du Ausländer, heirate doch diese Frau hier. E eu falei: eu não preciso disso, eu já sou casado. Und dann habe ich gesagt, das brauche ich nicht, ich bin schon verheiratet. Não, mas aqui nós muçulmanos, nós podemos casar até com 4 mulheres. Und dann haben sie gesagt, ja, aber wir hier, wir Moslems, wir können bis zu 4 Frauen heiraten. E eu, como um bom brasileiro, fiz uma piada, né? Und ich als guter Brasilianer habe einen Witz gemacht. Não. Uma mulher já é problema suficiente. 4 mulheres, 4 problemas. Und ich habe gesagt, na, eine Frau ist schon ein Problem genug und 4 Frauen, das sind dann 4 Probleme. E eles disseram: não, pra gente aqui, 4 mulheres são 4 soluções. Und sie haben gesagt, nein, für uns hier sind 4 Frauen, 4 Lösungen. É uma questão de uma cultura que vê a mulher como objeto, né? Also es ist eine Frage von einer Kultur, die die Frauen mehr als Objekt Mas a sehen. gente não vê assim, a gente casa por amor, né? Aber wir sehen das nicht so, wir heiraten durch Liebe. E de novo, porque José tinha porque Jacó tinha uma esposa preferida. Und nochmal, weil Jakob eine Lieblingsfrau hatte, É óbvio que os filhos dessa esposa preferida também eram seus filhos preferidos. waren natürlich auch die Kinder von dieser Lieblingsfrau seine Lieblingskinder. Isso já era suficiente para que os outros irmãos ficassem com ciúme de José e também de Benjamim. Es war schon Grund genug, dass die anderen Brüder eifersüchtig waren auf Josef und auf Benjamin. E como se fosse pouco motivo para o ciúme deles, Und als wäre das auch noch wenig für sie als Motiv für ihre Eifersucht, Deus encheu José do seu Espírito Santo. hat Gott Josef gefüllt mit seinem Heiligen O Geist. Espírito Santo, quando ele nos enche hoje, ele nos dá dons. Und wenn der Heilige Geist uns heute füllt, dann gibt er uns Gaben. E no caso de José, deu inteligência Bei Josef war es so, dass er Intelligenz bekam. e também deu alguns dons, ele começava a ter sonhos. Und er hatte auch die Gabe, er bekam Träume. Mas os sonhos dele ficaram sonhos polêmicos. Aber die Träume, die waren Grund zum Aufruhr von den Ele já não era um irmão fácil para os irmãos dele. Er war schon kein einfacher Bruder für seine Geschwister. Ele era aquele irmão que ia lá vigiar o que os irmãos estavam fazendo. Er war der Bruder, der ging und der geschaut hat, was sie machen. E se estava fazendo alguma coisa errada, ele voltava para o pai e dizia: ó, papai, eles estavam fazendo isso e isso assim, tá? Und dann haben sie irgendetwas Falsches gemacht, dann ging er zu seinem Vater und hat gesagt, sie haben das und das und das gemacht. Aqueles irmãos já não aguentavam mais José. Und diese Brüder, die haben ihn schon nicht mehr ertragen. E José começou a ter sonhos. Und Josef hat begonnen, Träume zu haben. Porque assim, quando você está cheio do Espírito Santo, Deus te dá sonhos mostrando o que pode acontecer no futuro. Denn wenn du voll bist mit dem Heiligen Geist, dann gibt Gott dir Träume und zeigt, was in Zukunft geschehen kann. Não tenha medo, nem todo sonho que você tem vai se realizar. Und hab keine Angst, nicht alle Träume, die du hast, werden Wirklichkeit. Eu já sonhei muita besteira que, graças a Deus, não se realizou e não vai se realizar. Ich habe schon viel Übles oder Unsinniges geträumt und das wurde nicht wahr und wird hoffentlich auch Eu, por nicht exemplo, wahr. já sonhei várias vezes com caminhões voando. Vê se pode um negócio desse. Ich habe schon einige Male geträumt, dass Lastwagen fliegen. Então não vai acontecer, tá Also bom? das wird nicht geschehen. E nesses primeiros sonhos, José teve uma revelação muito importante. Und in diesen ersten Träumen hatte Josef eine sehr interessante Offenbarung. E você então vai receber o papel aí, os filhos Eu. vão distribuir. Ó. Ihr bekommt ein Blatt.
Para você poder me acompanhar com os versículos. Vai Und passando dann aí, könnt por ihr favor. mitlesen. Vamos ler então Gênesis 37, começando Lesen pelos wir. sonhos que José teve. Lesen wir in 1. Mose 37 und lesen, was Josef geträumt hat. Para você ver quão perigoso eram os sonhos de José. Damit ihr seht, wie gefährlich die Träume von Josef waren. Esse sonho já era bem perigoso Der Traum war schon e os gefährlich próximos também seriam terríveis. und die nächsten waren auch schrecklich. Seria bom para o lado dele, mas não tão bom para os irmãos. Es wäre gut für ihn, aber nicht für seine Brüder. Os irmãos não precisavam nem acreditar que aquele sonho ia se tornar realidade. Und diese Brüder, bräuchten nicht mal daran glauben, dass der Traum wahr werden würde. Mas era suficiente para aumentar o ciúme deles. Aber es hat schon ausgereicht, dass ihre Eifersucht größer wurde. Gênesis 37, 1. Mose 37, versículos 6 e 7. Verse 6 und 7. José chega e diz para os irmãos: ouçam o sonho que tive. Disse-lhes: estávamos amarrando os feixes de trigo no campo, quando meu feixe se levantou e ficou em pé. E os seus feixes se juntaram ao redor do meu e se curvaram diante dele. Hört mal, was ich geträumt habe, rief Josef zu seinen Brüdern. Also wir waren auf dem Feld und banden das Getreide in Garben zusammen. Da richtete meine sich plötzlich auf und blieb aufrecht stehen. Eure dagegen bildeten einen Kreis darum und verbeugten sich tief vor meiner Garbe. Versículo 9. Dann Vers 9. Depois teve outro sonho e contou aos seus irmãos: tive outro sonho. E desta vez o sol, a lua e 11 estrelas se curvavam diante de mim. Bald darauf hatte Josef wieder einen Traum und auch diesen erzählte er seinen Brüdern. Hört mal zu, ich sah, wie die Sonne, der Mond und 11 Sterne sich tief vor mir verbeugten, beschrieb er. José era imaturo. Er war unreif, Ele era jovem. er war jung, Ele só tinha 17 anos. er war erst 17 Jahre E alt. nessa idade é muito fácil fazer besteira. Und in dem Alter ist es einfach, irgendeinen Quatsch zu machen. E lá vem José contando os sonhos deles para os irmãos que já tinham ciúme deles. Und da kam Josef, er hat seine Träume erzählt, diesen Brüdern, die sowieso schon eifersüchtig Os auf irmãos ihn ficam waren. bravos. Und die wurden wütend. Você está querendo dizer que as nossas mães e mesmo nós vamos nos ajoelhar diante de você? Und willst du sagen, dass wir und unsere Mütter, dass wir uns vor dir verbeugen? E com esse segundo sonho, até o nosso pai vai se curvar diante de você. Und in dem zweiten Traum, also sogar unser Vater wird sich vor dir verbeugen. Você que nem eu, o irmão mais velho, vai governar sobre nós? Und du bist nicht mal der älteste Sohn, aber du wirst über uns regieren. Sem chance, você é muito orgulhoso. Keine Chance, du bist Wo- sehr, sehr stolz. Você se acha muita coisa. Du denkst, du bist etwas Besonderes. E a raiva daqueles irmãos contra José ia só aumentando. Und die Wut dieser Brüder über Josef, die wuchs und wuchs. E então um dia ele estava ali naquela tarefa nada interessante de ficar vigiando os irmãos. Und eines Tages, da war er dort, da hat er nach seinen Brüdern geschaut. E lá vai ele procurar os irmãos que estavam apacentando as ovelhas de Jacó. Und da ging er und hat nach ihnen geschaut und sie waren dort und haben auf die Schafe aufgepasst. Quando ele vai chegando perto dos irmãos, Als er in ihre Nähe kam, o versículo 19 diz: lá vem aquele sonhador, diziam uns aos outros. da sagt in Vers 19, da kommt ja der Träumer, spotteten sie untereinander. E eles começaram a planejar o mal. Und sie haben angefangen, das Böse zu planen. Começaram a pensar: vamos matar ele. Sie haben gedacht, wir töten ihn. Vamos nos livrar do nosso irmão. Befreien wir uns von unserem Bruder. Só nos dá dor de cabeça. Macht uns nur Kopfschmerzen. Só nos dá problema. Er bringt uns nur Probleme. É orgulhoso. Er ist stolz. É o preferido do nosso pai. Und er ist der Liebling unseres Vaters. O pai deu para ele a melhor roupa. Unser Vater gab ihm die besten Ele Kleider. tem uma túnica bonita, se veste melhor do que nós. Er hat so eine schöne Tunika und er zieht sich schöner an als wir. É o filho preferido do papai. Er ist der Lieblingssohn unseres E nós o que Vaters. somos? Und was sind wir? A gente vai se livrar dele. Wir werden uns von ihm befreien. Mas aí o versículo de 26 fala que Judá teve outra ideia. Dann heißt im Vers 26, dass Juda anders dachte. Judá disse então aos seus irmãos: que ganharemos se matarmos o nosso irmão e escondermos o seu sangue? Vamos vendê-lo aos ismaelitas, não tocaremos nele, afinal é nosso irmão, é nosso próprio sangue. E seus irmãos concordaram. Da sagte Juda, was haben wir davon, wenn wir unseren Bruder töten und den Mord an ihm verheimlichen? Nichts. Los, wir verkaufen ihn an die Ismaeliter. Dann brauchen wir ihm nichts anzutun. Schließlich ist er immer noch unser Bruder. As coisas foram só piorando para José. Die Dinge wurden immer schlimmer für Os Josef. irmãos já tinham ciúme dele, Die Brüder waren schon eifersüchtig. planejaram matá-lo. Sie haben geplant, ihn zu töten.
Judá interveio e disse, não, a gente não mata ele. Judah ging dann dazwischen und hat gesagt, nein, töten wir ihn nicht. Eles colocaram ele dentro de um poço seco Sie haben ihn in einen leeren Brunnen geworfen. e pensaram, dá pra gente se livrar dele de outra maneira. Und dann dachten sie, ja, wir können ihn anders loswerden. Vamos vender ele para aqueles árabes que vão passando e ele vai ser um escravo. Verkaufen wir ihn an diese Araber, die vorbeikommen, und dann wird er Sklave sein. E aí ele vai ter o que ele merece. Dann wird er das haben, was er verdient. E assim foi, José pediu, chorou, clamou e não adiantou. Und so war's. Josef hat gebittet, hat geweint, aber es hat nichts genützt. Aqueles árabes foram para o Egito e levaram ele como escravo. Diese Araber gingen nach Ägypten und sie haben ihn als Sklave E mitgenommen. a história vai só piorando para José. Und dann wird die Geschichte immer schlimmer für Josef. José chega no Egito, é vendido como escravo. Josef kommt in Ägypten an, wird dort als Sklave verkauft. O chefe dos guardas de Faraó compra ele como escravo. Der Chef von den Wachen Pharaos hat ihn gekauft als Sklave. E ele vira então um servo muito importante ali na casa daquele chefe da guarda. Und dort wird er in dem Chef von diesen Wächtern wird er ein sehr wichtiger Diener. Lembra que eu falei, o Espírito do Senhor estava com José, não Und era? erinnert ihr euch dran, ich habe gesagt, der Geist Gottes war bei Josef. E quando o Espírito de Deus está com você, não é só para te dar sonhos, visões, profecias. Und wenn der Geist Gottes bei dir ist, dann ist es nicht nur, dass er dir Träume gibt und Prophezeiungen. O Espírito tem mais do que isso. Der Geist hat mehr als das. E José, dentro da casa de Potifar, o seu novo patrão, era um bom administrador. Und Josef war dort im Haus von Potiphar, war er ein guter Verwalter. A Bíblia diz que tudo que José tocava dava certo. Und die Bibel sagt, alles, was Josef gemacht hat, hat funktioniert. O patrão dele percebeu que valia a pena ter José ali. Und sein Herr hat gesehen, dass es sich gelohnt hat, Josef da zu haben. E José foi crescendo nas suas funções dentro da casa do seu patrão, Und Josef ist gewachsen in seinen Funktionen dort im Haus seines Herrn. ganhando cada vez mais a confiança, Und er bekam immer mehr sein Vertrauen, porque o Espírito de Deus estava com ele. weil der Geist Gottes bei ihm war. E ele fez bom uso daquilo que o Espírito de Deus deu para ele. Und er hat es gut genützt, was der Geist ihm gegeben hat. Era um servo fiel. Er war ein treuer Diener. Um servo fiel para Deus e fiel para o seu patrão. Er war ein treuer Diener Gott gegenüber und seinem Herrn gegenüber. Mas lembre-se que José era descendente de Sara, né? Aber erinnert ihr euch daran, dass Josef ein Nachkomme von Sarah war? E Sara era uma mulher bonita. Und Sarah war schön. Então lá estava José tão bonitão Und Josef war dort und er war schön. e a esposa do patrão ficou de olho nele. Und die Frau von seinem Herrn hat ein Auge auf ihn E geworfen. começou a pedir, eu quero ficar com você. Und sie hat gesagt, ich möchte bei dir sein. Eu quero ficar com você. Ich möchte mit dir sein. Eu quero ficar com você. Ich möchte bei dir sein. E José, não, Und não, Josef hat gesagt, nein, não posso. nein, das kann ich nicht. Jamais, se eu fizer isso, estou pecando contra Deus. Würde ich das tun, würde ich gegen Gott sündigen. Esse homem tinha o Espírito de Deus ao ponto de as palavras que saíram da boca dele serem diferentes. Und dieser Mann war so voll von Gottes Geist, dass die Worte, die aus seinem Mund kamen, die waren anders. Ele podia dizer para a esposa do patrão, Und er hätte sagen können zur Frau seines não, Herrn, se eu fizer isso, eu vou machucar você. nein, wenn ich das tue, dann werde ich dich verletzen. Se eu fizer isso, eu vou estar traindo o meu patrão. Wenn ich das tue, dann werde ich meinen Herrn verleugnen. Se eu fizer isso, vai ser ruim para mim. Und wenn ich das tue, dann wird es schlecht sein für mich. Não, não foi isso que ele disse. Aber das hat er nicht gesagt. Ele disse, eu não posso pecar contra o meu Deus. Sondern er hat gesagt, ich kann mich nicht gegen meinen Gott versündigen. Ele olhava para Deus em primeiro lugar. Er hat vor allem als allererstes auf Gott Ele não geschaut. estava olhando para o prejuízo que o patrão ia ter. Er hat nicht auf das geschaut, dass es schlecht wäre für seinen Herrn. Ele não estava olhando para o prejuízo que a mulher ia ter. Er hat nicht auf das gesehen, was schlecht wäre für die Frau Ou para o prejuízo que ele ia ter. oder für ihn selbst. Mas ele estava olhando para o relacionamento entre ele e Deus. Aber er hat auf die Beziehung zwischen ihm und Gott geschaut. E o Espírito Santo faz isso em você. Und der Heilige Geist, der macht das in dir. Ele faz lembrar de quem você é. Der erinnert dich daran, wer du bist. Ele faz lembrar que a tua identidade está em Deus. Er erinnert dich daran, dass deine Identität in Gott ist. Que é Deus quem diz que você é. Und Gott sagt, wer du bist. E você é filho. Und du bist Kind. Você é Du filha. bist Sohn und Tochter. Você nasceu de novo. Du wurdest von Neuem geboren. E José tinha plena consciência disso. Und Josef war sich so bewusst Ele tinha uma darüber. vida transformada pelo Er Espírito hatte Santo. ein Leben, das war verwandelt durch den Heiligen Geist. Por isso que ele disse, Und deshalb hat er gesagt, eu não vou pecar contra Deus. ich werde mich nicht gegen Gott versündigen. Mas a mulher continuou insistindo. Aber die Frau, die war hartnäckig. Tentou de tudo para ter José em seus braços. Sie hat alles versucht, um Josef in ihren Armen zu haben. Até que um dia ela armou uma armadilha para José. Bis sie irgendwann Josef eine Falle gestellt hat. Nenhum outro empregado estava em casa. Es war kein anderer Bediensteter zu E ela Hause. tentou assediá-lo mais uma vez. Und sie hat ihn nochmal versucht.
e ele teve que fugir. und er musste fliehen. Mas ela ficou com a capa dele. Aber sie hat sein Gewand behalten. E ela ficou com tanta raiva porque José não queria adulterar com ela, Und sie war so wütend, weil Josef keinen Ehebruch mit ihr begehen wollte, que ela mentiu para o marido dela dizendo, olha, esse hebreu aqui, esse escravo queria abusar de mim. und sie hat zu ihrem Mann gesagt, dieser Hebräer, dieser Sklave, der wollte mich vergewaltigen. E isso acontece com a gente o tempo todo. Und es geschieht immer mit uns. O mundo nos oferece o pecado. Die Welt bietet uns die Sünde Os an. amigos nos cercam. Und die Freunde, die umringen uns. Até os amigos de internet nos cercam. Und auch die Freunde im Internet, die kreisen uns E ein. sugerem que a gente peque. Und die schlagen uns vor, zu sündigen. E quando a gente diz não, Und wenn wir Nein sagen, quando a gente diz não, eu não vou pecar contra o meu Deus, wenn wir sagen, nein, ich werde nicht gegen meinen Gott sündigen, eles fazem uma cara feia pra gente. dann schauen sie uns hässlich an. Muitas vezes a gente nem serve mais como amigo. Und oft dienen wir nicht mehr mal als Freund. Porque nós temos Deus, eles não têm. Weil wir Gott haben und sie haben ihn nicht. Eles não têm o mesmo Espírito de Deus para sentir o peso e a culpa pelo pecado. Sie haben nicht den gleichen Geist Gottes, sodass sie die Last der Sünde spüren. Então José foi para a cadeia Und Josef ging ins Gefängnis. e ficou preso um bom tempo lá. Und dort war er eine lange Zeit gefangen. 2 anos. 2 Jahre. De escravo agora era prisioneiro. Und vom Sklave wurde er jetzt zum Gefangenen. Como eu falei, para José foi só piorando cada vez mais. Und wie Né? ich gesagt habe, für Josef wurde es immer schlimmer. E lá estava José, o homem cheio do Espírito Santo, preso naquela cadeia. Dort war Josef, ein Mann voll des Heiligen Geistes, und war dort im Gefängnis. Mas ele continuava fiel Und trotzdem war er weiter e treu. continuava cheio do Espírito Santo. Weiterhin war er voll des Heiligen Geistes. E lá naquela cadeia, Und dort in diesem Gefängnis, o chefe da prisão der Leiter vom Gefängnis, percebeu que José era diferente. hat gesehen, dass Josef anders war. Percebeu que ele era fiel. Er hat gesehen, dass Josef treu war. Percebeu que toda tarefa que dava para José fazer, José fazia bem feito. Und jede Aufgabe, die er Josef gab, die hat er gut erfüllt. A prisão estava organizada. Das Gefängnis war gut José organisiert. ganhou a confiança do chefe da prisão. Josef hat das Vertrauen gewonnen von dem Leiter des Gefängnisses. E então José foi subindo de posição dentro da própria prisão. Und sogar im Gefängnis selbst ist er aufgestiegen in seiner Position. E um dia, Und eines Tages o copeiro do rei do Egito kam der Mundschenk vom König e também o padeiro do rei do Egito, und auch der Bäcker des Pharaos. eles tinham feito alguma coisa feia. Die haben irgendwas Schlimmes gemacht. A Bíblia não diz o que foi que eles aprontaram. Die Bibel sagt nicht, was sie gemacht haben. Talvez alguma conspiração para matar Faraó, não sei. Vielleicht haben sie irgendwas geplant, den Pharao umzubringen. Ich weiß es nicht. Imagina alguém de confiança que dá a comida e o vinho para o faraó beber, é fácil matar o rei, né? Stellt euch jemand vor, der im Vertrauen des Pharaos ist, der sein Essen und sein Trinken prüft, dem fällt es leicht, ihn zu töten. Eles ambos foram parar na cadeia. Beide kamen ins Gefängnis. E eles também tiveram cada um sonho. Und jeder von ihnen hatte einen Traum. Sonhou que estava de novo espremendo uva, fazendo o vinho e colocando o copo na mão de Faraó. Der Mundschenk hat geträumt, dass er Trauben auspresst und in den Becher des Pharaos, in dem Pharao den Becher gibt. E foram 3 vezes. Und das war 3-mal so. O outro sonhou que tinha 3 cestas de pão na cabeça dele. Und der andere hat geträumt, dass er 3 Körbe voll Brot auf seinem Kopf hatte. E as aves do céu vinham comer daquele pão. Und dann kamen die Vögel des Himmels und haben das Brot gegessen. E José viu a tristeza deles. Und Josef sah ihre Trauer. Por causa ihre daqueles Traurigkeit, sonhos que não faziam sentido para eles. weil diese Träume keinen Sinn gemacht haben für sie. E José então se aproxima deles, vê a tristeza daqueles homens, Und Josef hat sich ihnen angenähert, er hat ihre Trauer gesehen, pergunta o que está acontecendo hat gefragt, was passiert ist. e se oferece para ajudar. Und dann bietet er sich an, zu helfen. Porque pessoas cheias do Espírito Santo, Den Menschen voll des Heiligen Geistes, quando eles olham que alguém está triste, wenn sie sehen, dass jemand traurig ist, eles têm 2 opções. dann haben sie 2 Möglichkeiten. Cruzar os braços Sie können ihre Arme e verschränken, pensar, não é meu problema, können denken, das ist ja nicht mein Problem. cada um com seus problemas, Jeder hat seine eigenen Probleme. ou dizer, não, Deus me deu algo. Oder sie können sagen, aber Gott hat mir Eu etwas tenho gegeben. algo dentro de mim. Ich habe etwas in mir. Eu tenho uma chama dentro de mim. Ich habe eine Flamme in mir. Eu tenho o Espírito do Deus vivo Ich dentro de habe den mim. Geist des lebendigen Gottes in Eu mir. tenho algo para oferecer. Ich habe etwas anzubieten. E lá estava José dizendo, olha, o Deus que eu sirvo pode resolver esse mistério do sonho de Und dort war vocês. Josef und er hat gesagt, der Gott, dem ich diene, der kann eure Situation lösen. Me contem os sonhos. Erzählt mir die Träume. E então José deu a interpretação exata do que ia acontecer. Und dann hat Josef genau ausgelegt, was geschehen würde.
Ele falou para o copeiro do rei: Er hat dem Mundschenk des Königs gesagt, daqui a 3 dias, in 3 Tagen você vai ser restaurado à sua posição. wird deine Position wiederhergestellt werden. E você vai colocar de novo vinho na mão do rei. Und du wirst dem König wieder Wein geben. E para o padeiro ele disse: Und dem Bäcker hat er gesagt, em 3 dias, in 3 Tagen você será chamado na presença de Faraó, wirst du in die Gegenwart des Pharaos gerufen mas ele vai werden, mandar te matar. aber er wird sagen, dass du getötet E wirst. aconteceu do jeito que José disse. Und genauso wie Josef es gesagt hat, ist es geschehen. Porque a palavra de Deus diz que ele não faz nada sem antes avisar os seus santos profetas. Denn das Wort Gottes sagt, Gott tut nichts, ohne dass er davor seine heiligen Propheten informiert. E então Jacó disse, Und Jakob hat gesagt, quando viu o copeiro voltando, saindo da cadeia, Josef hat gesagt, als der Mundschenk aus dem Gefängnis ging, por favor, lembra de mim e fala com o Faraó para eu poder sair daqui também. bitte erinnere dich an mich, denk an mich und sag dem Pharao etwas über mich, damit ich auch hier rauskomme. Tá bom, conta comigo, vou te ajudar. Und er hat gesagt, ja natürlich, du kannst dich auf mich verlassen. Então os homens foram Und die Männer sind gegangen e o Faraó deu uma festa. und Pharao gab ein Fest E o copeiro voltou a colocar o vinho na mão do rei und der Mundschenk gab ihm wieder den Wein e o padeiro foi enforcado. und der Bäcker wurde getötet. Do jeito que José disse que ia acontecer. Wie Josef es gesagt hat, wie er gesagt hat, dass es geschehen wird. Porque o Espírito Santo de Deus não mente. Weil der Geist Gottes nicht lügt. E então, 2 anos se passaram e o copeiro esqueceu de José. 2 Jahre sind vergangen und der Mundschenk hat Josef vergessen. É normal, a ingratidão na vida é normal. Und das ist normal. Undankbarkeit im Leben ist normal. Esquecer do que a gente promete é normal. Und das zu vergessen, was wir versprechen, ist normal. A gente esquece do que promete para Deus. Wir vergessen, was wir Gott versprechen. A gente se esquece de ser fiel para Deus. Wir vergessen, Gott treu zu sein. Quanto mais ser fiel para o amigo. Und um wie viel mehr vergessen wir, einem Freund treu zu sein. Ingratidão é normal. Undankbarkeit ist Mas lá estava normal. José, Aber dort war Josef. fiel, Er war treu. cheio do Espírito Er war Santo, voll des Heiligen Geistes. tendo a confiança do chefe da prisão. Und er bekam das Vertrauen von dem Leiter im Gefängnis. E a tua fidelidade será recompensada. Und dein Vertrauen wird belohnt werden. E um dia é o faraó que tem um sonho. Und dann hatte eines Tages Pharao einen O Traum. rei do Egito tem um sonho terrível. Und der König von Ägypten hatte einen furchtbaren Traum. Ele acorda perturbado Und er ist ganz unruhig aufgewacht. e vai dormir de novo Dann schläft er nochmal e tem um segundo sonho. und hat einen zweiten Traum. E ele não sabe o que fazer, Und er weiß nicht, was er tun soll. porque num sonho ele vê 7 vacas bem magras Denn im Traum sieht er 7 ganz magere Kühe e 7 vacas gordas. und 7 dicke Kühe. E as vacas magras vão e devoram as vacas gordas. Und die mageren Kühe, die gehen und fressen die dicken Kühe. Imagina isso, eu não quero ter essa imagem, não. Deve ser terrível ter uma visão dessa. Und stellt euch das vor, also ich möchte diesen Traum nicht haben. E aí depois Faraó tem um segundo sonho. Und dann hat Pharao einen zweiten Traum. E nesse sonho ele vê espigas de trigo, Und in diesem Traum sieht er Ähren, umas bem bonitas, bem cheias, ganz schöne Ähren e outras bem magrinhas, bem secas. und dann ganz trockene Ähren. E as secas devoram as cheias. Und die trockenen, die verschlingen die dicken. Eu não quero ter uma visão dessa. Und auch so eine Vision möchte ich Isso nicht haben. parece filme de terror. Hört sich aus wie ein Terror. E Faraó fica perturbado. Und der Pharao war beunruhigt E ele não conhecia Deus. und er kannte Gott nicht. E ele então chamou os sábios, os mágicos do Egito, Und er ruft die Weisen und die Magier aus Ägypten. e ficou todo confuso e pediu, por favor, decifrem esse meu sonho. Und er war so durcheinander und hat gesagt, legt mir meinen Traum aus. Esse sonho deve ter alguma coisa real, eu tô com medo. An diesem Traum muss irgendwas wahr sein und ich habe Angst. Eu preciso de ajuda, eu quero interpretar esse sonho. Ich brauche Hilfe, ich brauche eine Auslegung für diesen Traum. E todos os mágicos do Egito, os sábios, ninguém pôde interpretar o sonho. Und alle Magier aus Ägypten, alle Weisen konnten diesen Traum nicht auslegen, Porque Deus tinha um plano melhor. weil Gott einen besseren Plan hatte. Deus não permitiu que os pecadores trouxessem a solução. Und Gott hat nicht erlaubt, dass die Sünder die Lösung brachten. Deus não permitiu que os feiticeiros fossem a solução para Und Faraó. Gott hat nicht erlaubt, dass die Hexer die Lösung für den Pharao wären. E lá estava aquele copeiro ingrato que esqueceu de José. Und dort war dieser undankbare Mundschenk, der Josef vergessen hatte. Aquele homem que talvez estava o tempo todo na presença do rei. Dieser Mensch, der vielleicht die ganze Zeit in der Gegenwart des Königs war. E me lembrei, ó, Ich erinnere mich. aquele hebreu lá na prisão. Da ist dieser Hebräer im Gefängnis. Ele interpretou meu sonho
corretamente. Und er hat meinen Traum ganz richtig ausgelegt. Faraó, você precisa conhecer esse homem. Pharao, du musst diesen Mann kennenlernen. Sabe qual é a vantagem de Deus colocar profetas na terra? Und wisst ihr, was der Vorteil ist von dem, dass Gott Propheten auf die Erde schickt? É que quando a gente precisa de ajuda, Ist, dass wenn wir Hilfe brauchen, da ajuda de Deus, die Hilfe Gottes, Deus pode usar os seus profetas para nos ajudar. dann kann Gott seine Propheten nützen, um uns zu helfen. E Deus usou José. Und Gott hat Josef benutzt. Então o rei do Egito, desesperado, manda chamar na hora José. Und der König von Ägypten war verzweifelt und er hat Josef sofort rufen lassen. Dá um banho nesse homem. Badet diesen Mann, Faz a barba dele. macht seinen Bart, Raspa a cabeça dele. schneidet seine Haare Coloca uma roupa de cetim nesse homem. und gibt ihm schöne Kleidung. Quando ele estiver pronto, me traz ele para minha presença. Und wenn er fertig ist, dann bringt ihn in meine Gegenwart. E aí, lá está Faraó diante de José. Und dort war Pharao vor Josef. E aí, é verdade que você interpreta sonhos? Und stimmt es, dass du Träume auslegst? É verdade que você é melhor do que todos os meus feiticeiros e sábios aqui do Egito? Stimmt es, dass du das besser kannst als all meine Hexer und Weisen hier in Ägypten? José era um homem cheio do Espírito de Deus. Und Josef war ein Mann voll von Geist Gottes. Ele não olhava para sua própria inteligência. Und er hat nicht auf seine eigene Intelligenz Ele geschaut. sabia que o que ele tinha não vinha dele. Und er wusste, dass das, was er hatte, das kam nicht von ihm. E ele fala no olho de Faraó. Und er hat dem Pharao in die Augen geschaut und gesagt, Somente Deus pode dar a interpretação correta desse sonho. nur Gott kann die richtige Auslegung für diesen Traum geben. Não é sobre mim. Das kommt nicht von mir. Não sou eu. Das bin nicht ich. Mas é o Deus que eu sirvo que pode te dar essa interpretação. Aber der Gott, dem ich diene, der kann deine Träume auslegen. Vamos ver então a interpretação do sonho. Dann schauen wir die Auslegung von dem Vai Traum. no seu papel, Gênesis 41, Schau in 1. Mose 41, dos versículos 25 até o 27. Verse 25 bis 27. O faraó teve um único sonho, disse-lhe José. Deus revelou ao faraó o que está para fazer. As 7 vacas boas são 7 anos, e as 7 espigas boas são também 7 anos. Trata-se de um único sonho. As 7 vacas magras e feias que surgiram depois das outras, e as 7 espigas mirradas queimadas pelo vento leste, são 7 anos, serão 7 anos de fome. Beide Träume bedeuten dasselbe, erklärte Josef. Gott sagt dir, was er vorhat. Sowohl die 7 dicke Kühe als auch die 7 vollen Ähren bedeuten 7 Jahre, in denen es eine überreiche Ernte gibt. Die 7 mageren Kühe und die 7 verdorrten Ähren, die du dann gesehen hast, bedeuten 7 Jahre Missernte und Hunger. Não parecia ser um sonho difícil de interpretar? Und es scheint gar kein schwieriger Traum gewesen sein, um den auszulegen. Talvez os sábios e feiticeiros do Egito podiam ter feito a mesma interpretação. Und vielleicht hätten die Weisen und die Hexer aus Ägypten die gleiche Auslegung geben können. Mas quando Deus tem um plano e um propósito, Aber wenn Gott ein Vorhaben hat und ein Ziel, ele paralisa as ações e o poder do inferno dann lähmt er Nationen und die Macht der Hölle, para exaltar o seu próprio nome, um seinen Namen groß zu machen, para cumprir o seu plano na terra. um seinen Plan auf der Erde zu erfüllen. Ele deixa as pessoas mundanas e diabólicas cegas para não ver. Er lässt die Leute aus der Welt blind, damit sie es nicht sehen. Os olhos de Faraó se abriram Und die Augen von Pharao wurden geöffnet. e ele aceitou a interpretação de José. Und er hat die Auslegung von Josef angenommen. E José foi além, Und Josef ging noch weiter. porque quando o homem é cheio do Espírito Santo de Deus, Und wenn ein Mensch voll ist von Gottes Geist, ele não te traz apenas um problema para você resolver. dann löst er nicht nur ein Problem. Deus é o Deus de soluções. Und Gott ist ein Gott der Lösungen. Deus é o Deus que chega com a água para limpar. Gott ist der Gott, der kommt mit dem Wasser, um zu reinigen. Deus é o Deus que chega com fogo para queimar. Gott ist der Gott, der kommt mit Feuer, um zu verzehren. Deus é o Deus de soluções. Gott ist ein Gott der Lösungen. E então, José, cheio do Espírito de Deus, Und Gott, Jesus, voll mit Gottes Geist, deu uma sugestão para Faraó. er machte Pharao einen E Vorschlag. não era uma sugestão administrativa. Es war nicht ein Vorschlag eines Verwalters. Oh, ele podia dizer assim, ô Faraó, você devia então convocar todo o povo, vamos fazer uma campanha de jejum e oração. Und er hat nicht gesagt, ruft ein ganzes Volk zusammen, machen wir ein paar Tage mit Gebet und Fasten. Vamos então fazer vários dias, 21 dias de vigília aqui, Faraó. Oder machen wir 21 Tage lang Gebetsnächte, Para que então Deus reverta isso aí e não vai ter fome. damit Gott das abwendet und dann gibt es keinen Hunger. Não foi isso que ele falou. Aber er hat das nicht O gesagt, Espírito Santo levou ele a dizer, sondern der Heilige Geist hat ihn
dazu gebracht, dass er gesagt hat, coloque um homem para administrar o Egito. stell einen Mann ein, der über Ägypten verwaltet. E durante esses 7 anos de fartura, Und diese 7 Jahre, wo es eine gute Ernte gibt, pegue 20% de toda a produção do Egito nimm da 20% von allem, was wächst in Ägypten e guarde nos celeiros. und tu es in Vorratskammern. Para que quando vierem os 7 anos de fome, Damit, wenn diese 7 Hungersjahre kommen, a gente tenha o que comer. dann haben wir, was wir essen können. Então o Egito não vai passar pela crise. Und dann wird Ägypten nicht hungern müssen. Então o faraó olhou aquilo Und Pharao hat das gesehen e pensou, und dachte, versículo 37, in Vers 37, o plano pareceu bom ao faraó e a todos os seus conselheiros. Por isso o faraó lhes perguntou, será que vamos achar alguém como este homem em quem está o Espírito Divino? Josefs Vorschlag gefiel dem Pharao und seinen Hofbeamten. Wir finden für diese Aufgabe keinen besseren Mann als Josef, sagte der König, denn in ihm wohnt Gottes Geist. Quando Deus te dá o Espírito Santo em abundância, Wenn Gott dir den Heiligen Geist in Fülle gibt, até quem não conhece Deus percebe isso. dann wird sogar der Gott nicht kennt, wird das bemerken. Até quem nunca viu ou ouviu Deus vai saber, o Espírito Santo está com ele. Sogar wer Gott nie gesehen oder wer ihn nie kennengelernt hat, wird sehen, der Heilige Geist ist in dir. E o rei do Egito não tinha nenhuma escolha melhor senão escolher o próprio José para ser o administrador. Und der König aus Ägypten, der hatte niemand, der besser gewesen wäre als Josef für diese Aufgabe. E então José se tornou o governador. Und Josef wurde der Verwalter. E o tempo foi passando. Und die Zeit verging. 7 anos de abundância, 7 Jahre der Fülle guardando 20% de todos os grãos do Egito. und 20% von dem ganzen Ernteertrag haben sie aufbewahrt. A Bíblia diz que eles arrecadaram tantos grãos Und die Bibel sagt, sie haben so viele Ehren gesammelt. que parecia como a areia do mar. Es war wie der Sand am Meer. Pararam de contar. Sie konnten es nicht mehr Não tinha mais zählen. como saber quantas toneladas tinha guardado. Sie konnten nicht mehr wissen, wie viele Tonnen sie aufbewahrt E haben. Deus proveu tanto que o Egito tinha para eles mesmos e também para as outras nações ao redor. Und Gott hat sie so gut versorgt, dass sie und auch die Nationen um sie herum versorgt Porque a wurden. fome não atingiu somente o Egito. Weil der Hunger war nicht nur in Ägypten, Também atingiu Canaã. sondern auch in Kanaan. E quem estava em Canaã? Und wer war in Kanaan? Aqueles irmãos que queriam matar José. Diese Brüder, die Josef töten wollten. Parecia um momento propício para a vingança de José, né, gente? Und es war ein idealer Moment, wo Josef sich rächen konnte. Lá estava Jacó com suas 3 mulheres Dort war Jakob mit seinen 3 Frauen e seus 11 filhos. und seinen 11 Söhnen. E a fome começou a apertar em Canaã também. Und der Hunger wurde auch in Kanaan schlimmer. E então Jacó ouviu falar que lá no Egito tinha comida. Und Jakob hatte davon gehört, dass in Ägypten, dass es dort Essen gab. Ele chama os seus 11 filhos Und dann ruft er seine 11 e Söhne diz, olha, vocês vão para o Egito. und sagt, ihr geht nach Ägypten. Só não Benjamim, o meu caçula, esse não vai. Nur Benjamin, mein Jüngster, der geht nicht. E vocês vão lá, leva a nossa prata e compra comida pra gente. Und ihr geht dorthin und kauft dort Essen für E uns. vão logo, senão a gente vai morrer. Und geht schnell, sonst werden wir sterben. Precisamos de comida. Wir brauchen Essen. E eles então vão para o Egito. Und dann gehen sie nach Ägypten. E em Gênesis 42, versículo 6 diz: Und in 1. Mose 42, Vers 6 heißt es, José era o governador do Egito, e era ele que vendia trigo a todo o povo da terra. Por isso, quando os irmãos de José chegaram, curvaram-se diante dele, rosto em terra. als Stellvertreter des Pharaos war Josef dafür verantwortlich, die Abgaben des Getreides an die herbeiströmenden Menschen zu überwachen. Als seine Brüder vor ihn traten, verbeugten sie sich tief. Se é o Espírito de Deus que te deu o sonho, Wenn der Heilige Geist dir Träume gegeben hat, vai se cumprir. dann werden sie sich erfüllen. Como é que foi o sonho de José? Wie war der Traum von Josef? Ah, os meus irmãos se curvaram diante de mim. Meine Brüder werden sich vor mir verbeugen. E o que aconteceu 20 anos depois? Und was ist 20 Jahre später geschehen? Lá chegam os 10 irmãos de José. Da Oh, kommen Senhor. die 10 Brüder von Josef Reverência, né? und sie haben sich verbeugt. Oh, não mata a gente não, a gente só veio buscar comida. Töte uns nicht, wir wollen nur essen. Estamos com fome lá em Canaã, precisamos de comida. Wir haben Hunger dort in Kanaan, wir brauchen Aconteceu Lebensmittel. Aconteceu do jeito que Deus falou. Es ist genauso geschehen, wie Gott es gesagt hat. Quando Deus decide, é assim que Und acontece. wenn Gott entscheidet, dann wird es so geschehen. Imagina o choque de José vendo aqueles irmãos que no passado tentaram matá-lo. Und stellt euch den Schock von Josef vor, als er seine
Brüder gesehen hat, die ihn töten que wollten, sequestraram ele, die ihn entführt hatten, que venderam ele como escravo. die ihn als Sklave verkauft haben. Era um momento que ele podia se vingar. Und es war ein Moment, da hätte er sich rächen können. 20 anos se passaram 20 Jahre waren vergangen. e ele estava ali governando o Egito. Und er war dort und er hat regiert in Ägypten. E os irmãos aparecem. Und dann kommen dann die Brüder. Ele fica tão confuso que ele não sabe o que fazer. Und er war so durcheinander, dass er gar nicht wusste, was Ele, er tun ele soll. começa a testar se por acaso os irmãos tinham mudado de atitude. Und er wollte testen, ob die Brüder sich verändert haben. Ele queria saber se os irmãos dele ainda eram pecadores como antes. Er wollte wissen, ob seine Brüder immer noch Sünder waren wie früher. E começa a testar o caráter deles. Und dann versucht er, ihren Charakter zu testen. Ah, vocês estão aqui para espiar a terra. Ihr seid hier, um das Land auszuspionieren. Vocês são espiões. Ihr seid Spione. Nós vamos prender vocês por 3 dias. Wir werden euch gefangen halten für 3 Tage. Vocês têm pai? O pai de vocês está vivo? Habt ihr einen Vater? Lebt euer Vater noch? Tem mais algum irmão? Oder habt ihr noch einen Bruder? E José começava a ficar pesquisando se o pai estava vivo. Und Josef wollte erfahren, ob sein Vater noch lebt. E se seu irmão Benjamim também estava vivo. Und ob sein Bruder Benjamin auch noch lebt. Mas José não falava em hebraico com eles. Aber er hat nicht Hebräisch mit ihnen geredet. A Bíblia diz que ele usava um intérprete. Die Bibel sagt, er hatte einen Übersetzer. Imagina, 20 anos depois você não reconhece mais o teu irmão. Und stell euch vor, 20 Jahre später erkennst du deinen Bruder nicht Roupa de mehr. egípcio, Er hatte die ägyptische Kleidung sem an, barba, hatte keinen Bart, cabeça raspada, seine Haare waren né, com abrasiert roupa de autoridade ali. und er hatte Kleider der Autorität an dort. Então não tinha como eles reconhecerem o irmão dele. Also sie konnten ihren Bruder nicht erkennen. Ainda mais falando outra língua, né? Und vor allem, weil er auch eine andere E Sprache ele ficava, geredet hat. e ele ficava testando os irmãos, Und er hat seine Brüder getestet. apertando os irmãos, Er hat sie ausgequetscht. ouvindo eles falarem na língua deles. Er hat sie gehört in ihrer Sprache reden. E até que Judá, um dos irmãos, fala o seguinte: Und bis Judah Folgendes gesagt hat. tá vendo? Foi culpa nossa. Seht ihr, das war unsere Schuld. Eu falei para vocês para não matar o rapaz. Ich habe euch gesagt, wir sollen diesen Jungen E agora nicht Deus está töten. castigando a gente 20 anos depois. Und jetzt straft Gott uns 20 Jahre später. Deus está usando esse homem aí para castigar a gente. Gott benutzt diesen Mann hier, um uns zu strafen. Eu tinha dito para vocês anos atrás: Ich habe es euch gesagt vor Jahren. não vamos fazer mal para o nosso irmão. Tun wir unserem Bruder nichts Böses. Imagina José ouvindo aquilo tudo, Und stellt euch vor, Josef hat das alles gehört. entendendo tudo. Er hat alles verstanden. Tinha momentos que José saía do ambiente para ir chorar. Und dann gab es einen Moment, da musste Josef raus, um zu weinen. Eu fico imaginando a confusão que era isso. Und ich stelle mir diesen Durcheinander vor. José vai para um quarto, chora, Josef geht ins Zimmer und weint. aquela maquiagem do olho dos egípcios desmancha tudo, ele tem que fazer de novo. Und diese Schminke, die Ägypter benutzt haben, ist verschmiert und er muss es wieder richten. Imagina a bagunça que foi isso. Stellt euch diesen ganzen Durcheinander Ele tem que vor. fingir, ter uma pose de que está tudo bem, Er muss da auftreten und zeigen, dass alles okay ist testando o caráter dos irmãos, und den Charakter der Brüder testen, até que um dia ele não aguenta mais. bis er es eines Tages nicht mehr geschafft hat. Jacó estava angustiado. Und José, Jacó estava angustiado, Jakob war betrübt. porque teve que mandar o filho Benjamim para satisfazer os caprichos de José. Und er musste seinen Sohn Benjamin schicken, damit Josef zufrieden war. E então, quando ele viu então o seu irmão Benjamim, Und als dann Josef seinen Bruder Benjamin gesehen hat, ele não se aguentou mais. konnte er sich nicht mehr halten. Pediu para todo mundo sair da sala. Und er wollte, dass alle aus dem Zimmer Ficou gehen. só ele e os irmãos. War nur er und seine Brüder waren noch dort. E ele começa a falar hebraico com os irmãos. Und dann hat er angefangen, Hebräisch zu reden mit seinen Ei, eu Brüdern. sou José, Und er hat gesagt, ich bin Josef, aquele irmão que vocês sequestraram. dieser Bruder, den ihr gefangen habt. Aquele irmão que vocês maltrataram. Dieser Bruder, den ihr so schlecht behandelt Sou habt. eu mesmo. Ich bin's. Os irmãos ficaram, não, não é tu não. Und die Brüder haben gesagt, nein, das bist nicht du. Como é que tu fala a nossa língua? Wie kannst du unsere Sprache Sou reden? eu, vem para perto de mim, não tenho medo. Ich bin's, kommt in meine Nähe, habt keine Angst. Imagina o medo dos irmãos nessa hora. Und stellt euch jetzt in diesem Moment die Angst der Brüder vor. O nosso irmão que nós quase matamos. Unser Bruder, den wir fast getötet haben. Que nós entregamos a vida dele por qualquer coisa. Wir haben sein Leben einfach so hergegeben. O irmão que nós odiamos. Den Bruder, den wir gehasst O irmão haben. que nós rejeitamos. Den Bruder, den wir nicht geachtet haben. Ele agora está aqui
com todo o poder e autoridade. der ist jetzt hier und der hat alle Autorität. Tem autoridade para nos matar. Er hat die Autorität, uns zu töten. Tem autoridade para nos manter em prisão. Er hat die Autorität, uns ins Gefängnis zu Tem stecken. autoridade para nos fazer escravos também. Er hat die Autorität, aus uns Sklaven zu machen. Mas José teve misericórdia deles. Aber Josef hatte Erbarmen mit ihnen. Vamos ler Gênesis 45. Lesen wir in 1. Mose 45. Olha o que José diz para os Und irmãos. schaut, was Josef zu seinen Brüdern sagt. No versículo 5. Im Vers 5. Agora não se aflijam, nem se recriminem por terem me vendido para cá, pois foi para salvar vidas que Deus me enviou adiante de vocês. Aber ihr braucht euch nicht zu fürchten. Macht euch keine Vorwürfe, dass ihr mich hierher verkauft habt. Denn Gott wollte es so. Er hat mich vorausgeschickt, euch zu retten. Uau, então Deus transforma o mal em bem? Also Gott verwandelt das Böse in Gutes. Deus pode usar uma má situação para fazer o bem? Gott kann eine schlechte Situation nutzen, um das Gute zu machen. Você acabou de ler que sim. Ja, ihr habt es gerade hier gelesen. Ja, das kann Gott É uma machen. história bem longa que vai por vários capítulos na Bíblia, Und es ist eine lange Geschichte, geht über mehrere Kapitel in der Bibel. mas que mostra a autoridade de Deus. Aber diese Geschichte zeigt uns die Autorität E por Gottes. mais que você não concorde com os métodos de Deus, Und umso mehr du der Art Gottes, wie er handelt, nicht zustimmst. por mais que se fosse você escrevendo essa história, você iria escrever diferente. Und wenn du die Geschichte schreiben würdest, es anders machen würdest, Deus continua sentado no trono. Gott sitzt weiterhin auf dem Thron. Deus continua fazendo do jeito que Ele quer. Gott macht es weiterhin, wie er es möchte. E obedecer e aceitar a vontade dele é a melhor resposta que você pode dar para Deus. Und Gottes Willen gehorchen und das zu tun, was er möchte, ist die beste Art, ihn anzubeten. Agora quero fazer um parêntese aqui, Und dann möchte ich hier eine Klammer öffnen paralelo aqui. und möchte etwas parallel sagen. Vejam a história de José, Schaut die Geschichte von Josef. rejeitado pelos irmãos, Er war verachtet von seinen odiado Brüdern, pelos irmãos, war gehasst von seinen Brüdern, vendido por algumas wurde moedas. für wenig Geld verkauft. Se passou a mesma coisa com Jesus. Das Gleiche ist mit Jesus passiert. Jesus foi rejeitado pelos judeus, Jesus war verachtet von den Juden. foi vendido por algumas moedas. Er wurde für ein paar Groschen verkauft. Ele sofreu, Er hat gelitten. mas um dia ele voltará para Israel. Aber eines Tages wird er zurückkommen nach Israel. Dia ele vai voltar para todos nós. Eines Tages wird er zurückkommen zu uns E allen. quando Jesus voltar, Israel vê Jesus, Und wenn Jesus zurückkommt und wenn Israel ihn sehen wird, ele vai poder dizer na cara deles: dann wird er ihnen ins Gesicht sagen können, Eu sou o José que vocês venderam por 30 moedas de prata. ich bin Josef, den ihr verkauft habt für 30 Silberstücke. Mas eu estou aqui para perdoar vocês. Aber ich bin hier, um euch zu vergeben. Eu estou aqui para amar vocês. Ich bin hier, um euch zu lieben. Eu estou aqui para dar uma nova chance para Ich bin vocês. hier, um euch eine neue Chance zu geben. E é isso que Jesus representa para você. Und dafür steht Jesus für euch. Uma nova chance. Er gibt euch eine neue Chance. Transformar o mal da tua vida em bem. Und er möchte das Schlechte in deinem Leben ins Gute verwandeln. Mudar a tua realidade. Er möchte deine Wirklichkeit Te verwandeln. salvar. Er möchte dich retten. José foi enviado à frente para o Egito. Josef wurde zuerst nach Ägypten geschickt. Talvez não foi a maneira que você pensou que deveria ser. Und vielleicht war es nicht so, wie du es dir vorgestellt hättest, wie es hätte sein können. Talvez se você fosse o escritor do livro de Gênesis, você não ia escrever dessa maneira. Und hättest du Genesis geschrieben, hättest du es vielleicht anders geschrieben. Talvez não teria tantas tragédias no meio do caminho. Vielleicht wären da auf dem Weg nicht so viele Tragödien passiert. Talvez não teria tanta fome. Vielleicht hätte es nicht so viel Hunger gegeben. Mas Deus quis assim. Aber Gott wollte es so. E Deus sabia o que estava Und fazendo. Gott wusste, was er getan hat. E o povo de Israel indo para o Egito. Und das Volk Israel, als es nach Ägypten ging, Porque o resultado dessa história, que eu não contei aqui, weil das Ergebnis von dieser Geschichte, das habe ich jetzt nicht é erzählt, que José trouxe toda a família dele, Jacó e Josef todo mundo. brachte seine ganze Familie, brachte Jakob und alle. E foram morar no Egito. Und sie haben in Ägypten E gelebt. passaram lá 400 anos. Und dort waren sie 400 Jahre lang. Do jeito que Deus tinha dito para Abraão. 400 anos exatos. So wie Gott es zu Abraham gesagt hatte, genau 400 Jahre. Porque o que Deus fala que vai acontecer. Denn wenn Gott sagt, so und so wird es geschehen, dann wird es so geschehen. Ele falou para Abraão, 400 anos. Und er hat zu Abraham gesagt, 400 Jahre. E foram 400 anos no Es waren Egito. 400 Jahre in Ägypten. E alguém pergunta, mas qual é a vantagem do povo ter ido para o Egito? Und dann könnte jemand sagen, aber was hat es gebracht, dass sie in Ägypten waren? Eles eram uma tribo de nômades. Sie waren ein Stamm von Nomaden.
Tudo que eles sabiam fazer era cuidar de vaca e de ovelha. Und alles, was sie wussten, was sie tun konnten, ist, das auf Schafe und auf Rinder aufzupassen. Eles não eram um povo sofisticado. Sie waren kein gebildetes Volk. O caso de José, que se tornou um grande administrador, é só porque o Espírito de Deus estava nele. Und dass Josef ein großer Verwalter wurde, das war, weil der Geist Gottes in ihm war. Porque, a parte disso, José era igual aos irmãos dele. Ansonsten war Josef wie seine Brüder. Agora, no Egito, Como? no Egito, Aber in Ägypten, eles aprenderam muitas coisas. da haben sie vieles gelernt. Porque o Egito, naquela época, era uma nação muito sofisticada. Denn Ägypten war zu der Zeit eine sehr gebildete Era Nation. uma civilização evoluída para a época dela. Das war eine hochentwickelte Zivilisation. Era uma referência para as nações ao redor. Und viele haben auf Ägypten geschaut. Um reino com muita tecnologia avançada para a Es época. war ein Königreich mit viel Technologie für die Zeit. Você pode ver que quase nenhum reino ao redor tem as pirâmides, que é uma tecnologia fantástica de Wir können construção. sehen, dass kaum jemand drumherum diese Pyramiden hat wie Ägypten. Então foi bom para o povo de Deus estar ali. Also fürs Volk Gottes war es gut, dort zu sein. Quando eles saem dali do Egito junto com Moisés, Und als sie rausgehen aus Ägypten mit Mose, eles estavam mais preparados para ser um reino. da waren sie vorbereitet für ein Königreich zu sein. Aprenderam coisas boas e coisas ruins no Egito. Sie haben in Ägypten Gutes und Schlechtes Mas gelernt. sabe qual a lição final de tudo isso? Aber so das Resultat von all dem, O Egito muitas vezes representa o mundo. Ägypten steht oft für die Welt. Ele pode representar o mundo quando a gente decide não estar com Deus e vai pecar, Ägypten kann für die Welt stehen, wenn wir uns entscheiden, nicht bei Gott zu sein, sondern zu sündigen. ou pode representar esse mundo que a gente vive mesmo. Oder es kann auch für diese Welt stehen, in der wir leben. O mundo, quando a gente resolve pecar, Und die Welt, wenn wir uns für die Sünde entscheiden, a gente não pertence a ele. dann gehören wir nicht zur Welt. A gente não tem que ficar nele. Wir müssen nicht in der Welt A bleiben. nossa cidadania é no céu. Unsere Bürgschaft ist im Himmel. A nossa identidade é santidade. Und unsere Identität ist A Heiligkeit. nossa, aquilo que está no nosso documento que Deus colocou lá no céu, diz, sou filho de Deus. Und was in unserem Dokument steht, was wir dort im Himmel haben, da steht drin, ich bin ein Kind Gottes. E esse mundo, essa terra que a gente Und vive, hier in dieser Welt, wo wir leben, ele é passageiro. das ist alles vergänglich. Deus está preparando um novo jardim do Éden para a gente. Und Gott bereitet einen neuen Garten Eden, Um für novo uns. céu e uma nova terra onde a gente vai morar. Einen neuen Himmel und eine neue Erde, wo wir wohnen werden. E lá naquele dia, Und dort an diesem Tag, quando a gente entrar nesse novo céu e na nova terra, wenn wir in diesen neuen Himmel, in diese neue Erde gehen, o nosso José, que é Jesus, vai estar esperando a gente lá. unser Josef, der Jesus ist, der wird dort auf uns warten. Então, muitas vezes, irmãos, a não ser que seja por causa do seu pecado, Und oft, Geschwister, außer wenn es wegen deiner Sünde ist, algumas turbulências na sua vida são um preparo para coisas melhores que virão. aber manche Stürme in deinem Leben, das sind eine Vorbereitung für Besseres, das kommen wird. Porque Deus é especialista em transformar momentos ruins em coisas boas para o seu benefício. Weil Gott Spezialist darin ist, dass Schwierigkeiten in etwas verwandelt, was gut sein wird für dich. Ah, estou passando por depressão. Oh, ich gehe durch eine Depression Aí Jesus te cura. und dann heilt Gott dich. Aí você fica mais amoroso com pessoas que têm depressão e pode ajudá-las no processo de cura. Und dann bist du liebevoller zu Menschen, die Depressionen haben und bringst sie in die Heilung hinein. Teve câncer Du hattest Krebs e foi curado. und du wurdest E geheilt. você sabe como orar por pessoas que têm câncer. Und dann weißt du, wie du beten kannst für Menschen, die Krebs haben. Fui casado e infelizmente divorciei. Und ich war verheiratet und leider habe ich mich scheiden E lassen. Deus pode usar essa tragédia na sua vida para ajudar pessoas que estão em processo. Und dann kannst du die Tragödie in deinem Leben nutzen, um denen zu helfen, die durch so eine Situation gehen. E vivo debaixo de muita tentação. Ich bin immer in großen Versuchungen. E venci essas tentações pelo sangue do Cordeiro. Aber ich habe diese Versuchungen besiegt durch das Blut des Lammes. E quando você encontra alguém que passa pelas mesmas Und tentações, wenn du dann jemand begegnest, der durch die gleichen você Versuchungen tem geht, compaixão para dar, dann hast du Erbarmen, você tem amor para dann dar, hast du Liebe zu você tem geben, paciência para dann dar, hast du Geduld zu geben, você tem orações para dann dar, hast du Gebete zu geben, porque o Espírito de Deus vai estar dentro de weil você. der Geist Gottes in dir sein wird. Então seja como Und José, deshalb sei wie Josef. se encha do Espírito de Füll dich Deus, mit dem Geist Gottes seja útil para Deus e para as und pessoas. sei
nützlich für Gott und für die Menschen. Deixa Deus te usar. Lass es zu, dass Gott dich benutzt. Deixa Deus fazer de você muito mais do que um pastor de ovelhas. Lass es zu, dass Gott viel mehr aus dir macht als ein Schafhirte. José era um mero pastor de ovelhas e vacas. Josef war einfach ein Hirte. E ele deixou o Espírito Santo de Deus tornar ele um administrador. Und er hat zugelassen, dass der Geist Gottes aus ihm einen Verwalter gemacht hat. E ele deixou Deus transformar ele num Und profeta. er hat zugelassen, dass Gott ihn verwandelt hat in einen Propheten. Deixa Deus fazer de você o que ele quiser. Lass zu, dass Gott aus dir macht, was er Se ele möchte. quiser tornar você um profeta, que ele torne você um Und wenn er profeta. aus dir einen Propheten machen möchte, dann lass es Se zu. ele quiser tornar você um bom administrador, que ele torne você um bom Wenn administrador. er aus dir einen guten Verwalter machen möchte, dann lass es zu. Deixa Deus te usar. Lass es zu, dass Gott dich E benutzt. deixa Deus usar as tragédias da sua vida para ele trazer o bem no final. Und lass zu, dass Gott die Tragödien in deinem Leben nützt, damit er am Schluss was Gutes draus macht. Amém, irmãos? Amen, Geschwister. Vamos então mais uma vez orar uns pelos outros? Beten wir nochmal einer für den anderen. Eu acho que eu não preciso dizer pelo que você deve orar pela vida do outro, né? Ich wollte nicht sagen, wer für was beten soll. Acho que vocês são inteligentes o suficiente para saber pelo que vamos orar hoje, né? Ich glaube, ihr seid intelligent genug zu wissen, für was wir heute beten. Aqueles probleminhas, Diese kleinen Probleme ou aqueles problemões, oder diese großen Probleme. aquelas pequenas coisas que perturbam, Diese kleinen Dinge, die so stören. ou aquelas grandes tragédias na vida do teu irmão. Oder diese großen Tragödien im Leben von deinen Você Geschwistern. vai orar hoje. Betet heute dafür. Deixa Deus te usar. Lass zu, dass Gott dich benutzt. Profetiza a bênção na vida do irmão em nome de Jesus. Sei Segen in das Leben deiner Schwester, von deinem Bruder, im Isso. Namen von E Jesus. se você sente que quer receber uma oração aqui por mim, ou pelo Rafa, ou pela Fabiane, vem até nós. Und wenn du spürst, du möchtest ein Gebet empfangen von mir, von Fabiane, von Raphael, dann kommt auf uns zu. Então, Komm auf uns zu. faça um grupo de 2 ou 3. Geht zu zweit oder zu dritt zusammen. De preferência, não ore pelo seu cônjuge ou pelo seu filho, Betet am besten nicht innerhalb der Familie, mas se revezem uns com os outros aí. aber geht, Amém? tut euch zusammen. Vamos orar? Beten wir? Escolha alguém.